Thaina mamangayda khungang amada yaipu kauba pakhang macha ama mama lukhabiga loinana leirami. Mama lukhabiduna nungtigi migi thabak ingkhang sururaga phanglakpa senphamduna imungdugi leita laira menarami. Yaipudi mamanabasinga koiba langba tawduna matam lelami. Mamana mabu thabak suruna sel tanaba yamna toina hairami. Adubu maadi aidi ningthauni karigi thabak suduino haiduna adum laithoklami. Nongmadi yaipuga mama yamna kanna marei tawnarami. Madudagi yaipudu sauna yum thadokna chatlabani haiduna yumdi thogaklami. Mahangna sauna lakpana numit taakhiba khangawramdi. Mahangna aina leibasiu kadaidano haina hanna yenglakpada mikuptadi lamhangi lamhang ngakta ngairami. Upai leitabdagi mahak ahingdu lamhangdugi mafamda lelami. Saanaga lambane mahak nongan bawana ngairami. Nongan pung tarukpada mahangna anakpada yumga leibra haina koeng yenglami. Athapada maikhu kaaba yum amaka urami. Madugi yumdu tamna mak changsilaklami. Yumdom pok amada sahi manga taruk muk surabi nupi macha amaga mamaga nungtigi tan hauraga kaithenda putoktona tan singdu yonba imung ama lermi. Mama aduna tan hauba loiraduna thumokta tan singdu hapsille aduga macha nupida tan singdu senaramu hairaga mahakna ingkholomdagi mana masing khara hekpa chatkirami. Tanja aduda yaipuna phut phaujilaktuna nupi macha aduda hairi ibema kaka sa yamna lame nangi tan singdu khajikta chajageba. Yaroi sidi yonabane aikoi mana ingondo hore ngangani. Ngangoye noi ma da hayo aina sage haibanena. Maduda nupi macha aduna hangai. Kakagi mingbu kari kaubage. Aigi mingse haying kawe. Adudagi nupi macha aduna mama abu kauduna hanglami. Oima haying na tan sage yai pijago hairo. Mama aduna khalli. Masi angang sa ingondaga lakna adunaga taurine. Oh, otokpa angani. Oh, sao hayo. Mane henga mingi chajau ayo. Haina khumlaki. Mamagi wadu tabadagi angangduna yaipubu tan chahalami. Yaipuna tan sinu ngami mamkai charami. Aduga khara amasu puduna satkirami. Mama adu mana masing hekpa loiraduna halaklami. Aduga hari ibema thengrese salasi tan singnu yonma nangahudaba tare. Tan di amata su leitrabado masanu piduna khumlai. Kai sakraba tan singdu dia. Mama na yamna ngakna hangle. O nangna hingda pijako haidudi. Het hingna butan chabra. Mama na masanu pida sairami. Matamdura masanu piduna khumlai. O hing haise mi maming ne. Kainu haisibo. Karom sakra haiduna mama masa sangna tanarami. Adu phangmadi ngamlamdi. Sauningmana mama masana ningthaugi manak tana sattuna wakalami. Ningthawna marai masen thadokna thelami adubu phangmadi ngamlamdi. Somna phuna ngasai mahana purakpa tan singdu sai don labuk phawno laklami. Mangna sum lakpada sampot khoiba nupa ama thengnarami. Nupa adu magi iroi amubadu san hingna chikpadagi kannaba haiduna haying humduna leirami. Haying tanbada mahak wabana sulorami. Yaipunu nupa aduda kari tawrabagi haina hanglami. Madu nupa aduna haragi. Ibungo aigi iroi se san hingna chikpadagi I loin thoi khara phagadra aduna sum talamibani. Adudi tada sumaina torasi aikoi ani changdana leikhom taisilasi adu orebdi haying inba khara pharani aduna bu phagadrane asumna makoi anina iroidu masa pumba leikhom taisilami nungsanaga sabaga leikhom do yamna thuna kanglami sandu hojikti haying inba khara su pharami nupana harawraduna ibungo chalu tu adu uribase nayama yumni natai male hobani sa glass amta thakko aisu karak lage maruk ke paisa pi basat kada usulai nang khara halamo hoi ta da haiduna yaipuna nupa du mayumda laklami yumdu hek yaubaga yaipuna hari teima tu adu uriba iroi se aigini ta dagi iroi amubaduga mahut onabani ta dana paisa khara hapkadabani teima da maruk ki paisa khara lehawi hai madu taingonda lawkhro hairi nupi duna yengmadasu nungsanaga sabaga leikhom taisinbadagi kanglaba iroidu angau bugum uram adudi amuktai hangkige ko haiduna maning thongda leptuna nupino laure tari bro pithokro hairi ro labukta lei nupaduna magi nupina hanglibadu sa pithakho hairi ra haibugum tadana pithakho hairi magi nupana hairi badu paisa pithokro haibugum taduna nupiduna paisa du yaipuda pithokirami
ꯌꯥꯏꯐꯨꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯅꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯣꯟꯅꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯅꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯇꯩꯁꯟꯕꯅꯦ ꯍꯌꯤꯡ ꯏꯟꯕ ꯐꯅꯕ ꯆꯥ ꯄꯤꯊꯛꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯥ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯕꯤꯅꯅꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯅꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯐꯪꯍꯟꯖꯒꯅꯤ